Shabbat Shalom, everyone. Chag Urim Sameach. Happy Hanukkah. Glad y'all are here. For those joining virtually, sorry we had a little bit of a technical difficulty, but I think we sorted it out, so hopefully it's working. And if it's not working, sorry. But you're not going to hear me if it's not working either, so I guess it works out. We'll go ahead, begin. We're in our Shabbat Sidurim. We'll begin on page 10, in the Sidur Lev Shalem, page 10, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh of Harachaman, Meshoch Avdach Eretzonach. Yarutz avdach kemo aya, yishtachaveh mul hadarach, ki yeravro yedidutach, mino fetzuv vecholta, hadur naeh. Ziv haolam, nafshi cholat ahavatach, ana el narefa nala, beharot la noam zivach, az titchazek vetitrapeh. V'haita lach shivchat olam, v'tikehemu rachamecha, v'chusna al beino havach, ki ze kama nichsof nichsaf, Lirot b'tiferet uzach, Ana eli machmad libi, Chushana ve'al titalam, Higalena ufros chaviv alai, Et sukat shelomach, ta'ir eretz mikvodach, nagila v'nismecha bach, maherahu kiva moed, v'choneni ki me'olam. Yananana, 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 yanana, yananana, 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 yanana, yananana, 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 yananana. Page 11. Lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena ladonai. Lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena ladonai. Naria, naria, letzur yishenu, nekadma fanav betoda. Naria, naria, letzuri shenu, bizmirot naria lo, lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena ladonai, lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena ladonai. Naria, letzuri shenu, nekadma fanav betoda, bizmirot naria lo.
40 שנה אקוט בדור, ואומרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשפטי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. Page 14. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, הבתיקון תבל בל תימות, ידינמים במישרים, ישמחו השמיים ותגר הארץ, ירם הים ומלואו, יעלוז שדי וכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, ינאי נאי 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 ינאי נאי נאי יאי נאי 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 יאי נאי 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 יאי נאי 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 yai nai. We'll continue with Psalm 97, page 15. We'll read it responsively in the English. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. Worshippers' vitals be shamed for praising false gods. All that is deemed supreme bow before God. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Oizaru ala tzadik urarish lerev simcha, simchu tzadikim baronai, vahudu lezecher kodsho. Page 17. Mizmor, shiru ladonai, shir chadash, ki niflaot asa, hoshia lo yemino,
וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים קהילת צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פיתחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושביו נהרות ימחה וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים ינאי נננננאי ינאי ינאי יננננאי Yanai yananai yananai yanai yananai yananai yanai nanai yananai nanai yanai nanai yananai nanai yanai nanai yananai nanai yanai nanai yananai nanai. We'll continue. Page 19. Adonai malach yirkazu amim yoshev kruvim tanu taret. Joining together 3 lines from the bottom, page 20. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho ki kadosh Adonai Eloheinu romemu ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. I invite you to rise as we turn to page 21 for Psalm 29, the 6th and final psalm representing the 6 days of the week before we welcome in Shabbat. Mizmor leDavid, havu l'Adonai b'nei Elim, havu l'Adonai, kavod va'oz, havu l'Adonai, kevod shemo yishtachavu l'Adonai, behadra kodesh, kol Adonai al hamayim, El hakavod hirim Adonai al maim rabim kol Adonai bakoach yai kol Adonai behadar kol Adonai shover arazim וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו העגל לבנון וסיריון כמו
כמו ונרמים, היי היי היי, כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני חולל איילות, ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד, איי איי איי, אדוני למבול ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יאי יאי נאי יאי נאי יאי יאי נאי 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 yai yai nai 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 yai nai yai nai nai. You may be seated as I will join together with Lecha Dodi beginning on page 23, and just to mix it up about halfway through we'll mix up the tunes, so as long as I remember to mix up the tunes, just feel free to follow along. Lecha dodi likrat kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Shamor vezachor bedibor echad hishmiyanu el hamiuchad. Adonai echad ushmo echad l'shem ultiferet velitila. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelcha, ki hi mekor ha'beracha, merosh mikedem nesucha, sof ma'aseh b'machshava tchila. Lecha dodi likrat kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Mikdash melech ir melucha, kumi tzei mitocha hafecha, rav lach shevet be'emek habacha, vehu yachamol alai chemla. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Hitnari me'afar kumi, livshi bigdei tifartechami, al yad ben Yishai beit halachmi, korva el nafshi ge'ala. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Hitoreri hitoreri kiva orech kumi ori, uri uri shidaberi, kavod Adonai alaych nigla. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yananai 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 pnei Shabbat nekabela. Lecha lecha dodi likra kala pnei Shabbat nekabela.
לך לך דודי לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. Now I have to remember how the next part goes. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תיללה לך לך דודי, לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כי משוש חתן על כלה לך לך דודי, לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה, ונגיד לך לך דודי, לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך לך דודי, לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. You may be seated. Now that we've done Lecha Dodi to welcome in the Shabbat bride, we continue with the Psalm for Shabbat, page 27. Mizmor, mizmor, shir, shir leyom ha-Shabbat. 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 ורינבון בסיוון דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. Page 29. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, אף תיכון תבל בל תימות, נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, ייסעו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים מרירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך
נאמנו מאוד. לבדך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Tai na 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 ya na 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 ya na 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 ya na na ya na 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 ya na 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 na. This time we invite those in mourning and those observing Yurtzites to rise for the Mourner's Kaddish, page 30. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיים, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו amen. Shabbat Shalom. Before we go on to the Mariv service, I want to invite everybody to take a moment and reflect before we go in. And because this is the last Shabbat of the year, if there's anything you want to, you can reflect on the entire year, not just the last week, all 52 of them if you want. And think about all the things that have happened in this past year as we prepare to enter a secular new year. And we'll take maybe just a few moments here. If you'd like to close your eyes, feel free to do so. If you don't want to, that's cool. You're not obligated. Can't make you. It's all right. But you're welcome to do if you'd like. And we'll just take a few moments. And then if anybody would like anything to share anything, we'll invite you to do so after. Invite those with their eyes closed to come back. And if anybody has anything they'd like to share from today, the last couple days of Hanukkah, the week, the month, the year, anything you'd like to share, if you have anything, share with the group, we invite you to do so. Shy group tonight? This is my kids' first Hanukkah this year. It's your kids' first Hanukkah? Well, happy Hanukkah to them. What are you doing to make it exciting and special for them? We played the dreidel game, and I had to teach them all the rules and everything. And then I showed them how to light the Hanukkah, do the candles and all that, and explain all that. And I explained the story of the Maccabees to them, and then we just had a great evening. That sounds like a nice one. That sounds like a good way to start. I hope many more to come. And maybe you'll beat them at dreidel at some point. But I lost that. I probably mentioned this like last week or the week before, but my younger brother, after living with my parents for the last year,
That's wonderful. So he's living in Atlanta. Well, Bahatzlacha to him in Atlanta in his new place. Yes. So I remember coming downstairs helping out at high school with religious evening. I remember meeting my dad from Michigan, and I never thought that I would be up there one day helping lead meeting. So it's just kind of like an honor, I guess, and special to me that I come down help leading. Like I can remember being here like 15, 16 years old. Like dad's like, come meet me in Indian, you know. I mean, I remember Aeronautics. I don't know if you all remember him as past, but I remember watching him. And now I help lead him. And we are grateful you do. So am I, 'cause I got that great on. Well, we're glad you're here. We're glad you're celebrating with us, and wishing everybody a wonderful. What's a? Oh no, I was saying 5/8 of what is that? 62% of the remaining 62% of Hanukkah. Did I do the math right? Somebody. Good remainder of Hanukkah, and all the best for a new secular year starting this coming week. I invite you to rise as we're going to turn to page 39b as we will begin the Ma'ariv service. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. You may be seated. Baruch et Adonai Eloheinu melech haolam, asher kila ma'asav b'yom hashvi'i, v'yikrehu Shabbat Kodesh me'erev v'ad erev, u'netano menucha le'amo Yisrael b'kedushato. Borei yom v'layla, kolel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. U'ma'avir yom u'mevii layla, u'ma'avdir ben yom u'vein layla, Adonai tzavaot shemo. El chai v'kayam, tamidim loch aleinu le'olam va'ed, Baruch et Adonai, Hamari v'aravim. Page 40. Ahavat olam beit Yisrael, amcha ahavta, Torah u'mitzvot chukim shpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, b'shokveinu v'kumeinu, nasiach b'chukecha, v'nitzmach b'divrei Toratecha, u'v'mitzvotecha le'olam va'ed. Ki hem chayenu ve'orech yameinu, ve'orech yameinu, u'vahem nege yomam v'layla, yomam v'layla. V'havarcha tasir mimenu l'olamim, Baruch et Adonai, ohev amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha, bechol levavecha, uvechol nafshecha, uvechol meodecha, ve'hayu hadvarim ha'ele. Asher anochi mitzavecha hayom al levavecha, v'shinantam levanecha, v'dibaharta bam, b'shivtecha b'veitecha, uv'lechtecha v'aderech, uv'shochbecha uv'kumecha, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום להבא את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם.
ויאמר אדוני אל משה לאמור. אדוני אלוהיכם אמת, ואמונה בשביעי קיימת כזאת דיברת עכשיו ושמענו זכורכם לצפנים. We'll read together responsively in the English on page 43b. You proclaim the covenant on the seventh day. You love this day we inherited, delighting in its remembrance. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed, on the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. As we continue together, page 44. Umalchuto bratzon kiblu aleihem. Moshe u'Miriam u'bnei Yisrael, lechanu shira b'simcha rabah, ve'amru chulam. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar ba'kodesh, nora tehilot osefele. מלכותך ראו בניך בו כי ים לפני משה זה לי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים ופלוס עלינו סוכת שלומך. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופלוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. I invite you to rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה ברמה דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולם מעלמיה. יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לעילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. We'll remain standing for the Amidah, which is recited privately in the evening, beginning on page 47 and going through page 52. Don't forget, when this gets mildly complicated, when you get to the bottom of page 50, you need to turn to page 430 to add in Al Hanisim for Hanukkah, and then come back and continue on page 51. So if you want to
kind of put your finger in 4:30 and then that'll make it easier to flip back and forth, feel free to do so. And of course, please feel free to use the Hebrew, the English, or use this time for your own personal prayer and reflection. You're still praying, please take your time and finish at your own pace. I invite you to rise as we continue page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק
Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanora, El Elyon, Kol Neshamayim Ba'aretz, Magen Avot V'Baro, Mechaye Metim V'Mamaro, Ha'el HaKadosh She'en Kamohu, Hameniach Le'amo, B'Yom Shabbat Kodsho, Kivan Ratza Lehaniach Lahem, Kivan Ratza Lehaniach Lahem, Lefanav Navod Yera V'Fachad, V'Nodeh Lishmo B'Chol Yom Tamid, Me'on HaBrachot, El HaHodahot, Adon HaShalom, Mekadesh HaShabbat, U'Mavech Shemi, U'Meniach B'Kedusha, V'Yamudu Shnei Ahonei, Zecher L'Maaseh V'Reishit. Page 54. Eloheinu v'Elohei Avoteinu, v'tzedinu chatzeinu, kadshenu b'mitzvotecha, v'tein chalkeinu b'toratecha, sapeinu mituvecha, v'samcheinu b'shuatecha, v'taher libeinu le'ovdecha v'emet, v'hanchileinu Adonai Eloheinu, be'ahava u'vratzon, shafat kodshecha, yanuchu ha'Yisrael, mekadshe shemecha, Baruch atah Adonai, mekadesh ha'shabbat. Yikra v'yikra Shemei Rabba, ברמת דברי החירותי וימליך מחוכתי, בחייכון ובימכון ובחייכו בית ישראל, בעגלה וזמן קריב אמרו, אמן, יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עלמיא. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתרה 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 שמי דקודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן תקרא תלותון ובאותון דכל ישראל כל דמה והון דבישמיא ואמרו אמן יהי שלום הרבה מן שמיא וחיים עלינו וכל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל Bimru, Amen. We'll remain standing for Aleinu, page 56. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, l'ateh gedula liotzer breshit, shelo asanu kigoye haratzo, velo samanu k'mishpachot adama, shelo sam chelkeinu kahem, וגור עלינו ככל המונה, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים עמהם, ושכינתו זו, בגוהי מרומין, הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו החסולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום בהשבות אל לבבך. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אינו.
תהילה לעולם ועד, כי מלכות שלך היא, ולעולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. You may be seated. This time we take a moment to remember those who, though they no longer walk this earth, remain alive in our hearts and minds. So we recognize that today and in the past week we observed the yahrzeits of Rose Adler, Leroy Behrman, Robert Behrman, Bobby Bloomston, Joseph Brar, Joseph Broder, Ruth Browdy, Stanley Browdy, Ruth Alice Brown, Ilya Bertman, Aaron Cohen, Floyd Cohen, Aaron Cohen, Harold Kolb, Abby Kahn, Fanny Cooper, Sylvia Epsman, Jacob Yukvitz, Faye Fasner, Elsie Fleissig, Samuel Ginsberg, Alan Goldman, Abraham Goldsmith, Jake Goldstein, Mildred Goldstein, Rosalind Goldstein, Grigory Golubov, Robert Green, Philip Gross, Perry Jaffe, Morton Kravitz, Rose Laskowitz, Isidore Lassen, David Levine, Esther Levy, Rosa Levy, Moshe Lishkov, Betty Lupescu, Vladimir Libulinsky, Rabbi Abraham Mesh, Shirley Michael, Fanny Michalovitz, Joseph Nissenbaum, Sally Olshin, Sylvia Perlman, Morris Randman, Albert Rosenbaum, Jack Rubin, Harold Ruttenberg, David Shapiro, Joe Soroti, Jas Weisbreut, and Rosalie Zimmerman. Zichronam livracha, may their memories be a blessing, as we invite those in mourning and those observing yahrzeits to rise for the Mourner's Kaddish, page 58. Yitgadal v'yitkadash shamei rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala v'yizman kariv v'yimru amen. Yehei shmei rabbah mevarach le'alam u'lamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudsha b'riachu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru amen. Shabbat shalom, everyone. Before we conclude, just a couple semi-brief announcements, because while there's not a lot going on in the next couple days, there's a lot coming up. So first of all, hope you'll join us tomorrow morning. We'll be right back here, 9:30. We'll be celebrating the Ufruf of Abby Latovsky and Jeremy McNeil as they get married on Sunday. So come celebrate with families and celebrate with them. That would be great. SHUSI, our USY group, is hosting sub-regional USYs in
end of February, beginning of March. We could use some people to host. If you're available, have some room to take a couple teens, let Robbie Rothenberg know. Our winter coat drive is going on through the end of January, so if you have some spare coats you want to donate, bring them to the reading room in the closet there, and you can drop them off, and then we'll pack them up and donate them. Now to come with all the stuff that's coming up. So, January 3rd, Shabbat, next Shabbat is a Kehillah, the last Kehillah service with Sharon Swain. Sorry. Yes, January 4th. I was just making sure you were paying attention, Eric. That's all it was. January 4th is the last Kehillah service with Sharon Swain. So if you've been coming, even if you haven't been coming, come join her for the last discussion of the Amen effects by Rabbi Sharon Brous. Even if you haven't read the book, you can still join. Torah on Tap will meet on Wednesday night, January 8th at Pies and Pints downtown. We'll be doing it in partnership with Baptist Church of the Covenant. So first round's on us. Come learn with us. The following Friday night is our next Shabbat Ruach. We'll be down in the Kid Zone for the next one. So I hope you'll join and come sing along with us on the 10th. On the 11th, we have a big Shabbat. We have our Tat Shabbat downstairs with Robin Berger. We have the Shabbat B'Yachad up in the boardroom with Rabbi Matt Dreffin. We have Men's Club and Sisterhood Shabbat. So we got lots going on, and it'll be great to celebrate as a community, so I hope you'll come. The following Shabbat, the 18th, is Volunteer Appreciation Shabbat, as we'll be awarding our honorees for Volunteers of the Year, including Aviva Goldberg, right over there, Ron and Shirley Froelich, Robin Benjamin, and our Millionaire of the Year, Ed Rutsky. So come show your appreciation for all that our amazing volunteers have done and celebrate them. And then January 31st, we are doing a joint service with Temple Emmanuel here at Bethel. So we'll have our next, so they'll be coming over here, and there'll be a Shabbat dinner afterwards as well. So lots coming up, lots going on. I haven't even gotten to February yet when we got more stuff coming. So you might just want to keep an eye out on your emails and on the website, because that's where we put everything. So keep track of it there. Anything I'm forgetting? Oh, yes. MLK Day, we'll be doing a day of cleanup here around Temple Bethel. So if you want to volunteer with the Social Action Committee, they'll be helping out around here. So feel free to come join us on that too. Anything else I forgot? I'll give you all. Aaron hasn't jumped in to tell me that I forgot something. So I'm pretty sure. I was going through in my head. I said, I'm pretty sure I did a good job then. Everything, yeah. Everything's on the website. We missed anything, just check the calendar or watch your email. Yes. All right. So with it being Hanukkah, here's what we're going to do. You can put the Shabbat Sidurim away. If you don't know Ma'oz Tzur, we're going to use the one in page 193 in the weekday book. Again, that's page 193, Mea Tishim V'Shalosh, if that helps you remember it better. If you do know it, then you can sing along with me. We're not going to do all, what was that, 1, 2, 3, 4, 5. It has 5 verses in here. I actually think there's at least double that in the actual song. We're just going to do the first one, but we'll do the English to go along with it. So, page 193. Ma'oz Tzur Yeshuati Lecha Na'eh Leshabeach Tikon Beit Tefilati V'sham Toda Nezabeach Letachin Matbeach Mitzar HaMenabeach Azegmor Bashir Mizmor Chanukah Hamizbeach Azegmor Bashir Mizmor Chanukah Hamizbeach. We can skip to the bottom. Rock of Ages, let our song praise your saving power.
You amid the raging throng were our sheltering tower. Furious they assailed us, but your help availed us, and your word broke their sword when our own strength failed us, and your word broke their sword when our own strength failed us. Shabbat Shalom. Wishing you a peaceful and a restful Shabbat and happy Hanukkah, a joyous and a bright Hanukkah, and hope to see y'all in the morning. And if I don't see you after that, Happy New Year. So I don't know why there's nothing on the 25th of January. Because y'all have already come to Tucson and helped us celebrate our brothers and sisters. That's why we didn't plan anything. I am waiting for